Йӗпреҫ районӗнче ҫӗнӗ йышши спорт мелӗпе тупӑшу иртнӗ. Унта пурӗ 40 ытла сноубордистпа йӗлтӗрҫӗ хутшӑннӑ. Сноукайтинг енӗпе ӑмӑртакан спортсменсем хамӑр тӑрӑхран ҫеҫ мар, Тутар, Мари республикисенчен, ҫавӑн пекех Мускав тӑрӑхӗнчен те килсе ҫитнӗ. Сноукайтинг спортӑн ҫӗнӗ тӗсӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Раҫҫейре вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче хӑй ҫинчен пӗлтернӗ. Ӑна серфингпа танлаштарма пулать, анчах та спортсменсем шыв тӑрӑх мар, юр ҫийӗн шӑваҫҫӗ. Пӗрре пӑхсан йывӑрри нимӗн те ҫук. Урасенче йӗлтӗр е сноуборд, алла вара ҫилкӗҫ евӗр парашют тытмалла. Анчах та тӗрлӗ хусканусем туса 3 сехетре 40 ҫухрӑм парӑнтарма чылай тар тӑкмалла иккен.